Тохсунньу бастакы күнүгэр 1896 сыллаахха Нам улууһун уруккута куһаҕан ыал, билиҥҥитэ Нам сэлиэнньэтигэр Орто Арыыга Феодосия Сидоровна Егор Николаевич Винокуровтар диэн ыалга уол оҕо күн сирин көрөр. Уолу Ылдьаа диэн сүрэхтииллэр. СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ, саха биллилээх бэйиэтэ, суруйааччыта, тылбаасчыта Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылхан бэйэтэ оҥорбут төрүччүттэн ылан көрдөххө, Илья Егорович уонна Илья Дорофеевич иккиэн Уйбаан кулубаттан биир ситимнээхтэрин көрдөрөр. Бүтүн улууһу салайан олорбут Уйбаан кулуба икки уоллаах, Дьуона уонна Ньукулай. Дьуона Нам кулубата сахалартан бастакынан Святой Анна орденын кавалера, үс таҥара дьиэтин туттарбытынан биллэр. Бу Иона Винокуров буоллаҕына бу иккис таҥара дьиэтин туттарар манна. 1860 сыллардаахы туттарар иккис таҥара дьиэтэ. Онон туохха Намга икки таҥара дьиэтэ баар. Дьуона кулуба бу орто дойдуга 1880 сыл ахсынньы 22 күнүгэр диэри олорор. Оччотооҕу кэмҥэ бу миэстэҕэ Намнааҕы Иоанн Предтенчинскай таҥаратын дьиэтэ турбута. Таҥара дьиэтин үлэһитэ диакон Пантелеймон Аргунов сурукка киллэрбитинэн, Дьуоналаах Ирина иккиэн таҥара дьиэтин таһыгар көмүллэ сыталлар. Бүгүнү тоҕоҕун диэттэххэ бу кинини кытта бииргэ төрөөбүт Николай Иванович Винокуровтан Егор диэн уол төрүүр. Бу Егортан дьэ биһиги билигин Саха сирин уһулуччулаах политическай уонна общественнай деятелэ Илья Егорович Винокуров төрүүр. Ол аата бу Николай Иванович кини эһэтэ буолар. Бу Николайтан силис сардаллар ким Чаҕылхан Илья Дорофеевич Винокуров уонна буоллаҕына ити Саха сиригэр биир биллэр улахан композиторбыт Захар Порфирьевич Винокуров. Аҕалара Егор Николаевич үс түөрт төбө сүөһүлээх, биир сылгылаах буолан, дьоҥҥо хамначчытаабакка эрэ сэмэйдик олорбуттара диэн Ылдьаа ахтыытыгар суруйар. Үс саастааҕар 1898 сыллаахха аҕата сэллик ыарыыттан олохтон туоруур. Эһиилги сылыгар ийэтэ икки хараҕа көрбөт буолан, хаһаайыстыбаларын эһэргэ күһэллэллэр. Кумалааҥҥа бараллар. Аҕаларын бииргэ төрөөбүт быраатыгар Баһылайга көһөллөр. Икки сыл киниэхэ олороллор. 1900 сыллаахха сэллик ыарыыттан Баһылай өлөр. Кини өлбүтүн кэннэ Михаил диэн Дьөгүөр өссө биир быраатыгар көһөллөр. Икки сылынан Михаил эмиэ сэллик ыарыыттан тыына быстар. Оччолорго сэллик ыарыы сатаан эмтэммэт, күүскэ тарҕанан турар кэмэ этэ. Бу курдук бииртэн биир куһаҕан ыарыы Винокуровтар халыҥ аймаҕы буулаабыта. Түмүгэр Ылдьаа ийэтэ бастакы кэргэниттэн оҕотугар Жирков Дмитрий Николаевич диэн Хамаҕаттаҕа бэйэтэ орто хаһаайыстыба тэринэн олорор киһиэхэ көһөн тиийэллэр. Манна да кинилэри ытыс үрдүгэр көрсүбэтэхтэрэ чахчы. 1904 сыллаахха Ылдьаа уол Конта Кириэскэ баар түөрт группалаах приходской оскуолаҕа үөрэнэ киирэр. Ылдьаа үөрэххэ дьоҕурдааҕа тута биллибитэ. Кинини кытта биир оскуолаҕа үөрэммиттэрэ Максим Аммосов, Степан Трапезников-Тоокуос, Илья Придезников. Сүүрбэ оҕоттон уон оҕото пансионатка олорор этэ, олортон биирдэстэрэ Ылдьаа. Ылдьаа оҕо сааһын саамай дьоллоох түөрт сыла бу миэстэҕэ ааспыт буолуон сөп. Ол саҕана билиҥҥи почта дьиэтин иннигэр оскуола, суут дьиэтин таһыгар пансионат турбуттара. 1908 сыллаахха 12 сааһыгар оскуолатын туйгуннук түмүктүүр. Пансионат 1909 сылга диэри үлэлиир. Дьиэ эргэрэн, хаарбах туруктаммытын кэннэ оҕолору Бөтүҥүнэн, Куонта Кириэһинэн көһөрөн үөрэтэллэр. 1915 сыллаахха бу миэстэҕэ Иван Крафт губернатор ыйааҕынан саҥа оскуола тутуллар. Кэлин бу дьиэ кэҥээн, салҕанан поликлиника буолар. 1912 сыллаахха ийэтэ өлбүтүн кэннэ Москвитин диэн баайга хамначчытынан үлэлиир. 1916 сыллаахха аймаҕар Винокуров Иван Ивановичка наймылаһан хоту Булуҥ улууһугар балыктыы барар. 1920 сыллаахха төннөн кэлэр. Бу күнтэн ыла Илья Егорович олоҕо тосту уларыйар. Тыа рабочайдарын союһун чилиэнэ буолбута, сир түҥэтии депутатынан талыллыбыта. 1921 сыллаахха Хомуньуус партияҕа киирбитэ. Икки ыйдаах сэбиэскэй партиялаахтар курстарыгар үөрэнэр, Саха сирин ГУП ревкомун үлэһитинэн ананар. Хатыҥ Арыы ревкомун председателэ 1922 сыллаахха Нам улууһугар сэбиэскэй былааһы төннөрөр боломуочунай солбуйааччытынан анаммыта. Нам исполкомун председателинэн талыллар, генерал Пепеляев сэриитин утары партия сорудаҕынан олохтоох дьонтон этэрээт тэрийбитэ. Нам улууһун киинэ Дыгын Дархан саҕаттан уһун кэмҥэ куһаҕан ыал аатыран олорбута. Нэһилиэк олохтоохторо, ордук ыччаттара бу ааттан өһүргэнэр, сөбүлээбэт буолан барбыттара. Бу нэһилиэкпит аата уларыйарыгар дьик куһаҕан ыал нэһилиэгэ диэн урут былыргылар атын бэйэлэрин көмүскэнэн буоллаа дии. Бэйэлэрин көмүскэнэн диэн биһиги оннук үчүгэй ыалларбыт, игин диэннэр бэйэлэрин хаһан даҕаны киһиргэммэттэр игин эбит. Онуттан манна ити история этэринэн Ол саҕана Саха СССР Министрдэрин Советын солбуйар председателинэн үлэлии сылдьар Илья Егорович Винокуров туруорсуутунан Саха СССР Верховнай Советын Президиумугар көрдөһүү киирбитэ. 1941 сыл муус устар 16 күнүгэр Куһаҕан Ыал нэһилиэгэ Нам селота кииннээх Ленскэй нэһилиэгэ диэн ааттаммыта. 1931 сылтан Саха сиригэр бастакы МТС-тар тэриллэр буолбуттара. Өрөспүүбүлүкэҕэ биир бастакыннан Намҥа тэриллибит МТС дириэктэринэн ананан Илья Егорович төрөөбүт оройуонугар хаттаан эргиллибитэ. Аан бастакы массыына тракторнай станция бу Намнааҕы станцияны кини тэрийэн онно саҥа дьэ трактордар дьэ үөскээн эрэллэр этэ. Бастаан тутууну ыытар. Ити хонтуоратын соторутаата көттүлэр баар этэ. Мастерскай, уус дьиэтэ, гараас, ыскылаат ити барыта баар этэ. Ону мин 45 сыллаахха Кыайыы туоҕар ыһыаҕар киирэ сылдьан бүтүннүү көрбүтүм, сокоммуппут онно. Онно дьэ сүүрэн, сүүрэн-көтөн нэһилиэктэртэн кыргыттары, уолаттары, 22, 23 саастаах уолаттары кыргыттарын ытта ылан, тракториста курстарын Якутскайтан тахханнар үөрэтэннэр, тыраахтардар кэллилэр, 22 тракториста ыытын диэн. Оруобуна үөрэнэн, үөрэнэн бүтэрбиттэрэ гэннэ. Онно мин аҕам кытта 22 подзон трактордары собуоттаан бу манан ааспыттара. Ол дьэ просто кыһыл былаах боҕонон үһү Дьокуускайга, ээ Намҥа ынырык көрсүһүү бэйэтэ улахан бырааһынньык бастакы трактордар. 1931 сыллаахха саҥа тэриллибит машина-тракторнай станция холбоон 400 ат күүстээх Фордзон диэн английскай маркалаах 22 тракторы аҕалбыттара. Ол сыл станция 21 артыалы хабан үлэлээбитэ. Икки сыл буолаат, МТС трактордарын ахсаана Илья Егорович күүстээх үлэни ыытан икки бүк эбиллэн, төрдүн биэскэ тиэрдиллибитэ. Илья Егорович МТС үлэтин сүһүөҕэр туруоран, дойдутугар биллэр-көстөр үлэни ыытан, 1933 сыллаахха өрөспүүбүлүкэ үрдүкү эппиэттээх үлэтигэр ыҥырыллан барбыта. 1952 сылтан олоҕун бүтэһик күннэригэр диэри Якутстройтрест иккис нүөмэрдээх тутуу салалтатын начальнигынан ананан үлэлиир. Тутуу олох инники сайдыытын биир сүрүн төрүтэ буоларыгар улахан суолтаны биэрэн, Якутстрой тыа сиригэр тутууну кэҥэтэр сүрүн аналын толороругар Илья Егорович улахан кыһамньытын, үгүс сыратын уурбута. Бэйэтэ кыһалҕалаах баҕайытык олорбут буолан уонна Сэрии кэмигэр салайааччы буолан олорбут буолан, ыарыһах оҕолорго аҕалыы кыһамньылаах киһи этэ. Онон бу Нам улууһугар, Нам оройуонугар болоччолорго лесной оскуола диэн, ол аата доруобуйаларынан мөлтөх оҕолорго оскуола-интернат баазатын туттарбыта. Педучилище аттыгар Даадар эмээхсин диэн олорбута итинэн ити уопсайга дылы барыта киһи уҥуоҕа. Ону быыһынан биһи быһа түһэ-түһэ арай баран мас бөҕөнү аҕалбыттар. Ону туран уолаттар мин ити Сышкин Бүөтүр Федоров игин диэн долохоно уолаттара бары ыраастыы сылдьаллар эбит хатырыгын ону убайдар иһи манна тугу наҕатый диэн биһи хаһытыыбын. Дьэ манна оҕо бөҕөнү мунньан олордоллор онон биһи манна оскуола тутабыт диэтилэр. Оройуоҥҥа бастакы мөлтөх доруобуйалаах оҕолорго анаан лесной оскуола тутуута буолбута. Бэрт үгүс объектэрдээх улахан комплекс тутуутугар Илья Егорович быһаччы дьаһалынан Өлүөхүмэттэн тыһыынча куб мас өрүһүнэн уһаарыллан кэлбитэ. Объект тутуутун прорабынан Илья Егорович Степан Беломестных диэн бэйэтин идэтин баһылаабыт, үрдүк ирдэбиллээх, үлэҕэ бэриниилээх нучча киһитин аҕалан үлэлэппитэ. Тутуу объектара бары биир котельнайга холбоммуттара, бу тыа сиригэр биир бастакы саҕалааһын буолар этэ. Бу комплекска атырдьах айын 26 күнүгэр 1963 сыллаахха педучилище үлэтин саҕалыыр. Устудьуоннар 1963 сылтан 1997 сылга диэри бу дьиэлэргэ үөрэммиттэрэ. Ыарыһах оҕолорго лесной оскуола баазатын туттарбатаҕа эбитэ буоллар, хайдах даҕаны биһиэхэ манна Намнааҕы педучилище аһыллар кыаҕа суох этэ. Намнааҕы педагогическай колледж биһиги улуу киһибит Илья Егорович Винокуров аатын сүгэр. Бу курдук аныгы тииптээх сырдык, ыраас дьиэҕэ 900-тэн тахса устудьуон үөрэх-билии кыһатын ыла сылдьаллар. 1956 сыллаахха Уровна Нина Гаврильевна Корякина хэбилисэйдик кэмигэр бу туппалыһа тутуллубута. Сэллик ыарыы утары уонна доруобуйа харыстабылын тупсарар улахан историческай быһаарыылар Илья Егорович салайыытынан олоххо киллэриллибиттэрэ. Инньэ бу туппалыһаҕа биохон койкалаах этэ. Буолна элбэх киһи үтүөрдэ, билигин сэллиги утары үлэ үрдүк таһымҥа барар барта иэниттэр туохтарынан халалталарынан НПЛ НПС фтизиатрия халалтатынан. Бу тутуллубут дьиэ күн бүгүнүгэр дылы биһиэхэҕэ улахан суолталаах дьиэ буолар. Онон билбилиҥҥэ дылы биһиэхэ бу Илья Егорович Винокуров баазата туһалы турар. Намҥа бастакы таас оскуола бырайыагын оҥоһуута Илья Егорович Винокуров үлэтин кытта эмиэ сибээстээх. Тубдиспансер, райком, райсовет административнай дьиэлэрин тутуута Аммосов уулуссаҕа хас да олорор типовой дьиэ Илья Егорович быһаччы көмөтүнэн уонна хонтуруолунан ыытыллыбыттара. Ленскэй нэһилиэк биир бастыҥ тутуута кулууп дьиэтэ умайбытын кэннэ кулуубу киһин тутууга Илья Егорович киллэрбит кылаата ураты улахан. Кулууп тутуутугар тиийбэт матырыйаалларынан толору хааччыйбытын уонна таһымнаахтык салайбытын туһунан оччолорго үлэлэспит дьон ахтыыларыгар баар. Илья Егорович сырдык аата ахтылла туруо. Түстээбит үлэтэ үйэлэргэ сүппэт. Норуотун туһугар охсуспут олоҕо умнуллубат.